baya kare. Gicangaca ni kiumirite nturene ya Kariakomo nyuma ya kari kwithukira mucii jwa muntu umwe na riitwa Joseph Nkonge na kumomora nyumba ya mutano umwe niuntu bwa kwithirwa ati wita kanisa ya Kurino iria mucii uyu witaa. Kuririkana kinya mutano na riitwa Enoch Mwenda na mwekuru wawe Purity Kawira kinya ni bathekeli mutine jwa muvokando mantune aya yaita na mbere. Martin Mwambi ena nteto ii ya kiriga. Gichanga cha imunthi kiraumira ntura ya Kariakomo wandi ya Ganga kiri gicigo mbunge kia Mara. Kugitwikikanaga mukuru umwe mwekuru wake na nkinya nthaka ciake ciraumira muthaka umwe wake na muka kubathaika mutinua mukondobia kubathika na nkinya kubomorera nyomba nontu bwa nkujanio cia kimicii na nkinya kanicha. Twacoka police station, tutirara mucii uu, nontu mucii uu nutururitie. Utururitie buru, nontu bwa kuria muntu murume na mukwae. Kuringana na aturi baba ba Kariakomo bari na muthuro munene, bariuga Joseph Nkonge wa Benjamini, mwekuru wake na nkinya nthaka ciake, baumire imwe ya nthaka ciake twe Enoch Mwenda na mwekuru wake Purity Kawira kubathaikira mukondobiani kubabura na nyuma ni kubomorera nyomba ira barakaraga gugitwikikanaga muntu uju na mwekuru wake na Akorino. Badija kanisa ya Ofcam. Riu badi kanisa ithai o Kariakomo. Ibo wa Iremba. Badi kanisa barorerua beja muji. Aciari bau bakamenya untu ingi ka baroraa mapingamizi mao au na rungu, bakamenya bo bakurudirwa. Tiuga twi barugaru Kariakomo gutwika ati mugekuru na mukuru wae ka bakurua ta ka batina aki, ta ka bati ba mucii uu, bakinoerwa mukondobiani bariagwa bario. Twari gwitika twi aturi tuketwa tukuru, iki gitumi twauga antu batiuragwa twi ntura tukauga ambu tumenyeke karwa thirikari iriku. Bakiongera baugite Kawira atwire kurorerua kiri kanicha yao irathijaga ya Arathi. No tugo bwa gukira muthenya we munthi arethira ithwa nthaka nthioro ya nyomba ira bararaga na kumuuria kurauma kinyamara na gichanga cha giki. Mwari adi kanisa ino jia kuroria, arorerue rwa bwa muji wao ikari, baria bakumunyamaria, nikio tumi akuriwa. Riu kiogoro, muthenya wa igoro kiogoro, mwari uu araumire kibarua, turari nawe kibarua, akwija, ambirie kuruga, akuthi kumama, akiuma kuuma geethira muntu akithiuruka nyomba yae, amuria, "Nimbi ukurura?" Amwira, "Ri, gutibu." Amwira, "Kanjukie thimu, ndinge mbica, uge ni atia ukurura nyomba yakwa." Au riu ni arambirie mpuro, ambiria kumugera maiga, kumugera maiga. Rukiri rwa ndi aringira ana bae bonthe beja, bambiria kumuria. Kiriro kinene gia aturi baba indi iki thirikari ya nthiguru ya Kenya kuthungira na gutetheria Muringangwa na mucii wake, kenda bona aki na nkinya ukaro nyuma ya nyomba yao kuomorwa. Nontu butio ni nkaromba thirikari iraithiririe kwa haki na ukweli, nontu mwana uu ni murumie na ni barumie. Tafadhali, serikali angalieni. Kwogu raithiririania na nyomba ekuomorua. Na tutikumenya ona gukathia atia mwankagia thaa ino na twana twina tu tunini na be thibitari. Kwou thirikari tutethieni baiye. Igeria ria andiki ba ntheto kwaraniria na Nkonge kana ene mucii uyu riraringa iga. Nyuma ya kung'entera andiki ba ntheto, araugire gwe gutikia kwenda kwariria na andiki ba ntheto na kubauria baumagaruke gwake mucii. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.